Kenyoro kia Bikeri location ya Mochengo wodi ya Nyacheki ebunge bwasime county ya Kisii ni gobono eganetie obokonyi eryo kumokonyera omwana obomusae b'emyaka 35 oyo abeire kagotwara oborema ase egeka ky'emyaka 30 korengana ne amate nigo mwana oyo abetega koiborwa gusumusa oyo abetega koiborwa karebya korende agachaka koremara goikabono ase arense yoboteneneri ngina koro nabono nigo basabire gokonywa muri keito dipo nasanya namange Amate ya mokoru ase Kenyoro kia Bikeri Mochengo ni geligetio obokonyi gochasu omwana obo ase lieta Eliud Nyakundi oyo tari kwenyara gwetera oborema ase geka gwetani emyaka 30 bono agakina buya kerachi kobanga kia gutara akabanga ngutarare ogoika gatika bere agachaka kobanga nkolinti arare atari kwenyara buya ibo akaira nanse kona gwetero kuri na kuri kwa yanse no kubagura kuri kagara karinga kamagoro magoro ya karinga kamana mamuro chaliga keraringa kamagoro aya kono bo butari bwaje bukabanga tari kwenyara akabuko na kubagura ono ncheke nasogethega omwana oyo yo barengena ngina kuro na sokoro ya nare ngoro renga kiyo kera sokoro ya kesakwa okulya ng'emyaka 7 omwana ona watu muchando manene kubwatikana no gusira kwa mamo mwabo karo omwana omoke nigo yamwirete gutigara na babo mwabo Rose Nyakundi oyu bono obeire negetire kenene asoko murenda kubwatikana no kwenga kwe myaka nere kobo mogotu asira agatika omwana oyiga uras orobo omurema agatigara uyuru omongina mama bona mama obeire kagotinda nere garuarete tari kwenyara igachaka ruara agachaka na gitari kaya na gitari tukonyara bono mwana yo no mulima nere no na ruarete nere takonyara kumurinda tukora tumutika iga tukumutika sama boko yikamati bono nigo banyara gusanga ngatiye mechande family yo egenderete gwetera aso gwetenenera abakonyi butayo korwa ase serikali ukuragara kari kunyara kuragera kubike indagara gucune n'ubya ko bishiti kyagara gagotenge cyo ko bakekera kagoja kubika muno yaitikire ya ebiri isoko toka chingo ko cya jirenza na bachiko mu rori gerete tari kunyara kuri ono mwana ona wade mechando unalega mbure ya ature na bara ature sika kyagara kwagura ngora na bana ka bakore ka guturo ekere ya atumo na bango nyana ki abana bali muri sika myaka mara mwana uriya osochire nyama tarana nyama makoreke mumuhire bwanga nyomba koreke asoye nyomba chinga kiechecho boigo nigo batebanga asensemeyo babeire bagotema chinchera ao kurende tibaranyora obokonyi teri konyarikana singenjo obukubukuri kwaya kobukurito nande bona no chikuragire nanye ne pikipiki mubeke muire pikipiki ko yarigereri yabora ngakibona umuntu oyo likamana turabuguri bona nyambara bugiye ko babere gasengo zajini nabakonyore pikipiki ribege yare ko chakobuguri yabo boli chibese chinyingi chibese jikakurwa baka muna bona chinga gorwa bakurira gusenya machi nyamachi kurwa baka nyamachi mata aje nande nani umwana muno yo baka ga sometimes singusumbu ali njara bono nyora ngateri kunyarikana amate iyo mugaka Nyakundi nigo yaruru gusaba kwa bene guchese serikali ase baburiria barai ao konyara gwesokia ili banyare gusira amate ywe asobo ko ngubwe ali meire tana konyara bokonyi bondo bwenzi kwa serikali umwana ujo igagaki gusenere nanyore chinguru agere nere gusenanyore obokonyi kumuna abandi bakonyora nera nyore chinguru ikiagara abandi nabo bakonyora kibasa muri kiga cyo barema eretana konyora nyobokonyi bororo kyagara okonyi mbora abandi nkwegu bari nera aso asense moya barema abu onyora kibese gusento nyore kibese echo tumugurire ebintu buno bomoito tumugurire omoito bwetandarua namba abu mwabo nera nari ala nyore chinguru gusenabu ene nabera tokene chi stress jonse chibwatera nitibwetera umwana waje gagwete akamutikira umwana uyu Yinko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurua se wodi ya Nyacheki egotoke bunge ya Bobasi imeye kaunti ya Kisii elietalia nendipon asanya